lunglawmhnak kan nei ti kha vun chim chih ka duh. Kan caan hi aa thlengmi um lo, mah ning te hin a kal ko lai. Tuzan hi Bible bahet mi kha kan rel lai i kan dihlak in kan dihlak in Pathian upatnak he kan dihlak in dir dir ko hna sih. Keimah hi ka van dir ti lai lo. Kanmah le kan caan cio khan hmang kho dingin Bawi Khrih min kan sawm hna. Tuzaan kan Bible rel dingmi cu a pakhatnak ah Job dal nga 17 kha kan rel lai i a pahnihnak ah 27 3 4 kha a si lai. Sile kan dihlak in rel hna sih. Job dal nga caang 17. Zohhmanh, Pathian nih a chimhhrinmi cu lunglawmmi an si. Cucaah Lianngan Bik chimhhrinnak cu zeirel loin um hlah. Job dal 27 caang thum in caang lin tiang. Ka thaw cu ka chungah a um i Pathian thaw kha ka hnar chungah a um chung paoh ahcun ka hmur nih hmaan lomi bia kha an chim lai lo. Ka lei nih hlennak bia kha a chim lai lo. Tu cu hramthawknak thlacamtu nih hramthawknak thla camnak si lai. A sining tawn zong si na loin zaangfahnak tein ka thinlung chungah a um tukmi Bible cacang te van rel ta ve ka duh i khakha hong ka theithiam hramhram lo timi kha kan zate le Khrihfa upa zong kha ka van in nawt ta hna. A zoh duhmi nan um sual ah Deuteronomy a ngan paruk A hme panga khan Bawipa na Pathian cu na lung vialte le na ruahnak vialte le na ṭhawnnak vialte in na dawt lai timi le hika ah hin ṭahnak hla ṭahnak hla a ngan pathum ah khan mi hika te hi ka Bible cacang si ve i kai tlaihmi te si ve. Bawipa dawtnak Bawipa dawtnak a fekmi cu a dong hrimhrim lai lo. Zaang, a zaangfahnak zong a cat lai lo. Zingfa tein a zingfa tein an thar lengmang. Zumhtlak a sinak cu a lianngan hringhran. Hika zawn te hin Mizo ca nih a timi cu tlawmpal te kha a van i dang deuh rua ka ti i Ti boral a ka um lo hi Lalpa zaangaihnak a lo ni. A lainat na te cu a kang ngai lo vang in a thar zel ṭhin tuk tin in a ti. Tuzing ti nihin ni tiang nungdam i a kan chiatu Bawipa hi a sunglawi tuk hringhran le keimah hrimhrim hna le bang hi cu Bawipa nih zeitluk in dah a ka zohkhenh i nihin ni tiang hin nungdam i a ka chiah rihmi khi ka tuak tikah hin zingka ka thawhka te khin mikhi ka khi Mahi ka Bible cang te nih a van ka hloh lengmang le kha um, caan a hmang balmi zong ka si lem lo tikah khin hika zawn te nih khin ka thinlung ah a van ka khoih tuk ruangah khan a si lo ning pin ka van in kalpi hna i zaangfahnak te hong ka ngaithiam ko law timi kha ka van chim duh. Kan Bible cacang relmi Bawipa nih a thar in thlaw kan chuah piak ko seh. Kan pumhnak Pathian sinah kan ap hna lai. Hallelujah, hallelujah, Bawipa. Aw thlarau thianghlim lo kal la kan tha ti cang che kan rin na in min hmuh tir la aw cu mi ram nuam tak cu. Hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian. Tuzan lei caan ah hin Bawipa na kan dawt tuk. Hi CEBC Khrihfabu nithum zan pumh hna i mi hna nangmah an in dawt tuk ruangah hika hmun ah hin nangmah thawngin a nung a cawlmi kan si ti theih bu tein na biakinn thiang chung kan na kan lamhter ṭhan rih caah kan lawm tuk i na min kan thangṭhat ko. Tuzan caan ah Bawipa nangmah min in kan tuahsermi vialte aw Thlarau Thianghlim Bawipa phungchimtu nih an chimnak zong siseh, praise and worship siseh, Bawipa cawnpiaknak kan ngaih dingmi zongah siseh, a ngaitu le a kan chimtu za vialte na thiang thlarau in hong kan ṭol pet law hong kan umpi pet law Bawipa kan Pathian nung kanmah he kan i tlak ning tein na thlarau thianghlim hong kan coter ko hong kan tin coter ko Bawipa aho hmanh a lawng i a kirmi si loin nangmah he lunglawmhnak i a kir ṭhan khomi kan si khawhnak hnga dingin kan i pumhnak kan hramthok kan laifang kan donghnak tiang na kut chungah ap bu in khamhtu Bawipa Jesuh Khrih na min lawng bochan thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian nung. Amen. Hallelujah. Tuzan lei cun kan i dawh tuk hna, nan dihlak Bawipa sual pe hna seh. Kan dihlak te kan kut hlir ko sungwan lei ah. Hallelujah. Bawi thu ka sungwan ah pe hna usih. Kan dihlak te Bawi thu hallelujah te Bawi thu ka sungwan ah kan pe hna lai. Ready? One, two, three. Hallelujah. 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 Amen. Jesuh ka lungthin kan duh timi hla in Bawipa kan thangṭhat hna lai. sersiamtu Bawipa kan caah hin na ṭha timi hla tein Bawipa kan thangṭhat ṭhan na lai. Na nunnak ah Bawipa a ṭhatnak ruah bu tein hi hla te vun sak tuah law zeitluk in dah Bawipa nih an dawt, zeitluk in dah na cungah hin vel a ngeih timi ruah bu tein hi hla te kan thinlung dihlak te kan thangṭhat hna lai. Sersiamtu Bawipa ka caah hi na ṭha, mi vialte ca zongah a ṭha ee. Thleidannak um lo kan dirhmun tawk cio i zohkhenhtu Bawipa cu a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian nih sang ah hlo sunlawinak amah co seh. Kan taksa herhmi ni ceu le thil thiang man lo in petu cu Bawipa a si. Sersiammi lakah a kut chuak minung hi huham ngei cungnung bikmi kan si. Ti ding petu ah khal le kilveng kan si. Bawipa cu kan caah a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian nih sang ah hlo sunlawinak amah co seh. Kan taksa herhmi ni ceu le thil thiang man lo in petu cu Bawipa a si. Cawlcang kho, holh kho, thil vialte hmu kho le theihngalh khawhnak petu zong a si. Amah sunglawi in kan aw ngei vialte he sang chin ah hlor usih Bawipa ṭha. Miphun kip nih cung Pathian nih sang ah hlo sunlawinak amah co seh. Kan taksa herhmi ni ceu le thil thiang man lo in petu cu Bawipa a si. Sersiammi lakah a kut Sersiammi lakah a kut chuak minung hi huham ngei cungnung bikmi kan si. Nitin te tu ah khal le kilveng kan si. Bawipa cu kan caah a ṭha a ṭha. Miphun kip nih cung Pathian nih sang ah hlo sunlawinak amah co seh. Kan taksa herhmi ni ceu le thil thiang man lo in petu cu Bawipa a si. Miphun kip nih cung Pathian nih sang ah hlo sunlawinak amah co seh. Kan taksa herhmi ni ceu le thil thiang man lo in petu cu Bawipa a si. Kan sakmi chung te a dawmi le nau hna, nang le kei hi Bawipa nih tuu bangtuk a kan khal i kan ven zungzal. Hallelujah. Na pawng i Jesuh um lo tiah na ruah lio caan zongah khan na sinah um zungzaltu cu Pathian a si. Hallelujah. Cucaah kan dihlak in Zungzal nangmah kan Oh, kan herh zungzal. Nun ṭha. loin a lianngan Pathian a zoh i pumhkhawmhnak a rak chuak pengtu nan cungah kan i lawm tuk ti zong kha van nolh lengmang kan duh ko. Le kan hnung zarh thum kan cawng cang i tutan ah hin van cawng ṭhan sih law ti ka duhmi cu Hika zawn i Johan catialtu hman khunmi biafang timi kha kan hnung le a tawinak tein tawmpal te kan van kalpi i hika zawn ah hin Johan kan timi hi Johan thawngṭha a ṭialtu nih a hman khunmi biafang pawl hi kan zoh hna tikah hin pakhatnak ah cun biatak ti hi fak ngai in a hman lengmangmi a si i OT chungah 126 hrawng hi biatak timi hei tel. Biathlam chung vei ah hin Bible cathar chungah hin voi za le voi 60 le voi thum hrawng hi aa tel i a tam u deuh cu Johan nih biatak timi the truth timi kha tam deuh i a rak chimnak hi kan hmuh khawhmi a si. Cun pahnihnak ah cun sunparnak timi hi fak ngai in a langhter ve. Greek holh cun doza ti si i thawngṭha dang ti bantuk le asiloah thawngṭha dang ah hin vei ah 23 hi hi a um i Johan thawngṭha ah hin 18 a um i Johan cakuat le a dangdang tete ah khan 35 hrawng hi a um i sunparnak timi hi Johan nih in fak ngai in a langhter ve nak kha kan hmuh khawhmi a si. Cun pathumnak ah cun zeidah a langh ṭhan langhter ṭhan ti si ahcun hika zawn ah an caan timi hi voi 20 le voi ruk tiang hi Greek Bible original deuh i a rak langhter ning ahcun voi 20 le voi ruk tiang hi caan ka caan a caan a za rih lo hei ti bantuk kha bantuk caan kong kha fak ngai tein a rak chim lengmang mi a rak si ve nak kha kan hmuh khawhmi a si. Cun palinak ah cun zumh timi zumh kan timi hi Bible cathar ah hin 243 hrawng hi kan hmuh i cu chungah cun thawngṭha cauk ah hin thawngṭha cauk dang ah hin 34 hrawng a um. Le sihmanhsehlaw Johan thawngṭha ah hin tam deuh cu zumh kan timi na zumh ahcun timi bantuk Pathian sunparnak kha na hmuh lai 11 zong ah khan Johan 11 ah fak ngai chimmi cu na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai tiah kan ti lo maw ti bantuk te hna fak ngai in zumhnak kong kha a langhter lengmang nak zawn te zong kha ka van hmuh khawh. Panganak ahcun zeidah si ti cun nunnak kan timi hi fak ngai in a chim i hrilhfiahnak tete zong khi a tuah nain a uar ngai i entry ah hin Bible cathar ah voi za le voi 30 le voi nga hrawng a um i thawngṭha pathum synoptic gospel kan timi ah khan 16 hrawng hi a um i Johan thawngṭha lawng ah hin voi 30 le voi ruk hrawng a si. Le Johan cakuat le a dangdang tete biathlam chung hna kan zoh tikah hin 66 hrawng a um i Johan nih hin thawngṭha dang nakin nunnak timi hi fak ngai in a langhter le nunnak tahchunhnak ah keimah ah nan i peh lo ahcun nunnak taktak nan nei kho lai lo hei ti bantuk te hna keimah lo in nan nung kho lo hi ti bantuk fak ngai in keimah hi dawh nunnak ka si hi changreu ka si hi ceunak ka si hi ti a chim lengmang mi nunnak kha Jesuh Khrih kong kha fak ngai in a rak chim ve mi kha a si ti kha kan hmuh. Paruknak ah cun vulei timi cosmos timi hi Bible cathar ah voi za le voi 80 le voi nga hrawng a langhter i thawngṭha cauk dang ah hin voi 14 hrawng a si i John cakuat le a dang ah hin Johan he ai pehtlaimi an 78 hrawng hi a um i vei ah thawngṭha cauk pathumnak in tam ngai in Johan thawngṭha chungah hin vulei timi kong zong hi a chim ve nak kha tampi kan hmuhmi te kha van langhter ṭhan ka duhmi a si. Cucun van zoh chih rih ko si law ti ka duhmi cu Johan thawngṭha cauk i a tungtlangpi deuh i a langhter ning te kha van cuan ṭhan hna sih law tiah sawm kan duh hna. Pakhatnak ah cun a tlangpi in Johan thawngṭha hi Bible thiam pawl nih an ṭhen ning ahcun ṭhen nih deuh in a si ko tiah nan ruat. Le ṭhenkhatnak ahcun dal khatnak in dal 12nak tiang hi an zoh tikah hmelchunhnak cauk an ti. Books of Sign, sign tiah hin an ti i hmelchunhnak cauk deuh hi a si ko tiah hin an langhtermi a si. Dal khatnak in dal 12nak tiang hi. Cucun dal 33nak in dal 20 tiang hi sunparnak cauk Book of Glory tiah hin a min an bunh i thawngṭha cauk hi a tlangpi taktak i van conh ahcun phun hnih deuh hi a kalpi hoih ning cu a si i phun khatnak cu kan van chim bantukin sign deuh kha a langhtermi pawl kha a si i phun hnihnak cu thangṭhatnak upat peknak kha tam deuh i a rak langhternak kha kan hmuh. 13 pakhatnak ah Jesuh nih a caan a phan cang ti kha ka hngalh a ti mi hi a rianṭuannak hmelchunhnak a tuahnak le sunparnak taktak an hmuh lainak vailam cung i a thih lainak le a thawh ṭhan lainak i a vei ah khi pa sin i a kir ṭhan nak lai ding kha fak deuh in a rak chimmi a si ti zong kha hika zawn ah kan van hmuh khawhmi te hi a si. Le Johan thawngṭha tungpi cu a tanglei bantuk hin fianter khawh khi phun hnih kan timi chungah khan fak deuh van zoh ṭhan ahcun hi zawn tete hi a ṭeng nge tete in a ṭhen ṭhanmi a um. Pakhatnak ah cun zeidah a si ti si ahcun Johan dal khatnak Cucun caang khatnak in 41nak hi hi thawngṭha ca i biatlang van a si i ṭhen nih in van ṭhen khawh ve a si tiah a langhter. Le pakhatnak ah cun zeitindah a ṭhen ti si ahcun hika zawn ah hin dal khatnak caang khatnak in 18nak tiang hi thawngṭha ṭialtu nih Jesuh a hmuh ning a tlangpi kha a langhter. Dal khatnak, caang khatnak in 18nak tiang cu ka chim cang bantuk khan tuan kha Jesuh Khrih kha zum u ti si loin Jesuh Khrih hi Pathian Fapa hrimhrim a si, Messiah hrimhrim a si tiah hin fianternak le zumh awk tlak Pathian a sinak, Pathian a sinak kha fak khun in a van langhternak zawn te kha fiang deuh in a van langhternak kha a si tiah hikan a langhtermi a si. Pakhatnak in dal khatnak in caang 19 in 50 khat tiang hi Johan caṭialtu hmuhning kha a hmaan tiah tipil petu le Johan le zultu hmasa hna nih tette an khaannak kong le zultu hmasa hna nih Jesuh an hmuh ve ning kha fak deuh in a langhter ve a ti. Kha 18 tiang ah cun Johan nih Jesuh cu bia kha tisa a cang i cu tisa i a cangmi Jesuh Khrih hi Pathian nih a kan thlahpiakmi kan sual tlanhtu dingah a thlahmi a si ti kha hihi nan zumh awk a si ti kha a langhter bantukin hika zawn ah 19 in 51 tiang ah cun tipil petu Johan nih Jesuh kha ahodah a si ti kha a langhter ve i zultu dang zong nih khan fak ngai in Jesuh Pathian a sinak tette an khannak le an langhternak kha fiang khun in a chimmi a si tiah a kan cawnpiakmi a si. Cun pahnihnak ah a chimmi cu dal hnihnak caang khatnak in dal nganak 47 tiang hi thil lianngan a tuahnak a chimmi le a tuahmi kha a si kan ti. Le tuan ah kan rak cawnmi van fian awkah van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih thawngṭha pathum synoptic gospel ah cun Jesuh Khrih kha mi zeidah a si ti kha tam deuh in a langhter i fiang deuh van chim si ahcun generation aho hrinsor dah a si i zeitin dah a rak chuah ti kha fak deuh in a uar. Sihmanhsehlaw Johan tu ahcun verb Jesuh Khrih a rianṭuannak tu kha fak deuh in a langhtermi a si ka ti bantuk khan dal hnihnak i a ngan vei ah caang khatnak le dal nganak e khin dal nganak 47 tiang caang 40 le caang 7 tiang hi thil lianngan a tuahmi kong kha fak deuh le thuk deuh in a langhtermi a rianṭuannak a langhtermi kha a si tiah a kan cawnpiak. Cu khawh cun zeidah si ti si ahcun dal hnihnak in 78 tiang ah hin a chim bantukin pathumnak ah cun dal ruknak pakhatnak in dal hranak 42 tiang hi Jesuh tuahmi le cawnpiaknak nih dohnak le ralnak a chuahternak kong a chim. Le a sullam cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin midohmi a nei ve ko. A bik in Jesuh Khrih hi hihi ka chim kha Gnosticism timi pawl nih Jesuh Khrih cu Pathian fa taktak a si ahcun misual mi hna aiawh in anih cu misual a si lo caah nun hrawm in a thi awk a si lo ti kha Gnosticism nih an zumh ning a si. Le cu tikah hi na zumh ning hi a si lo hi aw keimah hi dawh Messiah taktak ka si cu nunnak ka si cu timi Pa Pathian nih rak thlahmi nanmah sual aiawh in rak thi ding in a ka thlahmi a si ti kha fak ngai in a tuahnak a langhternak zawn te kha hika zawn ah hin a langhtermi a si ti kha van fianter ka duh. Palinak ah cun dal hleikhatnak caang khatnak in dal hleihnihnak caang 50nak tiang hi Jesuh thihnak le sunparnak taktak aa thawknak kong, Lazaruh a thawhternak le cu thawhter ruang i an ṭahnak a ruang taktak a hun chuahnak kong kha fak deuh na chim ti kha kan hmuh khawhmi a si. Le Jesuh Khrih cu Messiah ka si tahchunhnak ah Jerusalem biakinn hi ṭhet ulaw ni thum ah ka sak ṭhan lai an timi nih an thin a khenh tuk hna. Hi tilawmmam i har tuk i kan tuahmi hi maw ni thum ah cun ka sak ṭhan lai ti amah cu zeidah ai rel ti si. Pahnihnak ah cun keimah cu Messiah ka si, mi khamtu ka si, Pathian fa ka si a timi kha a co in an cohlang kho lo i fahenh in an thinlung kha a henh hna. Le cu lio cun Jesuh Khrih nih cun Lazaruh hmang in thawhṭhannak nun a neitu a sinak kha voikhatnak thawhṭhannak kong kha mi mithmuh in a rak tuah i a rak langhternak kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Cu a sullam cu zeidah a si ti a si ahcun John thawngṭha nih cun nawng si loin Jesuh Khrih a kong kha si loin vap Jesuh Khrih nih a rianṭuannak tu kha fak deuh i a langhternak zawn kha hika zawn ah thihnak a tei i thawhṭhannak nun a sinak kha fak khun tein a langhternak te kha a kan cawnpiakmi a si. Panganak ah cun zeidah a si ti si ahcun hika zawn ah hin hi thlahnak zanriah an i hrawmnak le thlahnak bia a chimh hnanak kong kha tam deuh in a langhter. Cucu zeitlai si ti si ahcun a hnu bik zanriah ei ṭinak hrawng i biatak bia a rak chimhmi hna. Hihi nan caah vei ah khi ka kheh ka khuaimi ka takpum a si. Hihi nan ei ahcun hihi nan caah ka thletmi ka thisen a si. Hihi biakam thar fehternak hnga dingah ka tuahmi a si caah nan rak hman zungzal lai ti i a nu bik bialian ngan biasunglawi a rak cahtakmi hna kong kha a sinak zawn te kha kan hmuhmi a si. Le ka zawn ah paruknak, pasarihnak, pariatnak le te kha cu vei ah hmaizarh ah kan van peh lai i cun a dang deuh zong kha kalpi kan van zuam lai i tuchun i kan cawnnak tiang cu zeidah a si ti si ahcun a tlangfu nih van chim si ahcun Jesuh kong a theih kha si loin Jesuh Khrih nih a tuahmi nunnak nih zeitluk in dah mi cungah rian a rak ṭuannak kong le a rak fianternak kong kha Johan thawngṭha nih fak ngai in a kan cawnpiakmi a si i kan zumh kan tinak kha zeidah a si? Jesuh Khrih nih a tuah cangmi, a lim cangmi chungah a chung i vaikhumh nun kha a kan cawnpiakmi a si i cu nun ah cun keimah nih ka zumh khawh ti si lo, Bawipa nih a tuah cangmi, a lim cangmi chungah khumh dingin rian a ṭuannak a kan hmuhpiakmi a si bantukin cu nun lei ah a ṭhangmi zeizong kong ah Jesuh nih zeitindah a ruah hnga, Christ Center a chia pengmi kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Zaangfah tein solo sa dingmi kha a hmai ah zaangfah tein an rak kai nak lai. Kan sawm. Bible ca ka vun rel hmasa lai. Phungthluk bia dar thum a ngan a hme pakua. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat tuah te tlang cam hna lah. Hallelujah, hallelujah, ka pa, nangmah nih na kan dawt tuk caah tuchun chun nitlak kan tlawn kan lennak zong na kan kilven na kan umpi caah na cungah kan i lawm. Cu lawng si rih lo ka pa, nangmah nih ka hin na biakinn thiang zongah ka pa ni thum zan pumhnak zong caan ṭha na kan pek caah na cungah kan i lawm. Cu lawng si rih lo ka pa, nangmah nih kan rat tik zongah kut lawng rat loin ka pa nangmah nih na thluachuah chungin ka pa chawva he zong ka pa na hmai ah kan ra. Hi chawva zong hi ka pa nangmah nih a pe khotu siseh ka pa nangmah nih a pe rih kho rih lomi hna zong siseh ka pa kan zapi peknak nun kan neih khawh nakhnga a thar in thlaw kan chuah ko. Cu lawng si lo ka pa nangmah hi chawva kan putmi hi nangmah nih a ṭha le ka pa nangmah na duh ning in hmang hram ko ti zaangfah nawl in a kan khamhtu Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah cu hla in ka rak thangṭhat. Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a ka theihpiak i ka thlacamnak cu a ka ngaihpiak. Pathian nih ka thlacamnak kha a ka hlawtpiak lo i a fekmi a dawtnak kha ka sining ṭhial loin a um caah amah cu ka thangṭhat. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. An ṭhu hna lai. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan zapi tein thla kan cam lai i thlacam hlan ah kan pastor nih a chim cang bantukin tuzan ah tlangthiang a ra khomi siseh, ruang tampi ruangah a ra kho lo i online a kan telpimi nan dihlak cungah kan i lawm. Caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Tuzan kan cam dingmi cu kan Kawlram caah thla kan cam lai. Kawlram hi hrelh awk a ṭha lo i caah cun kan nu kan pa hna zong an um, kan u kan nau hna, kan miphun hawi hna harsatnak phun kip tangah an um lio si. Kan Kawlram caah thla kan cam lai. Pahnihnak ah American ram caah thla kan cam lai i an ram a ṭhat caah hin ral kan tuk le tuk lo zong hi a ummi hi kan i thei lo le hihi an ram a ṭhatnak pakhat cu si ve i a zei si zongah American le Israel le Iran an i tukmi kong hna hi raltuk paohpaoh hi cu harsatnak hi tam deuh a chuah ko caah hin kan dihlak caah thla kan cam lai. Pathumnak ah CBC USA le thaizing in kan thok dingmi BT meeting ca zongah thla kan cam lai. Cun tukum hi i thlen kum a si, mi thar thim kum a si. Tutan BT ah hin an phuan lai i July thla i Milwaukee i BM meeting ah khin civuipi tuah pah in thim a si te lai. Cuca zongah cun ṭha tein Bawipa nih hruaitu ṭha a kan pek nakhnga thla kan campiak hna lai. Palinak donghnak ah kan Khrihfabu ai pehtlaimi vialte le a zaw fakmi vialte le nanmah le nan lungchuak ning Bawipa nih aan hruai ning hna in thlacamnak kan nei lai i keimah nih donghnak ka tuah te lai. A dir khomi kan dir lai i thla kan cam colh ko lai. Hallelujah, hallelujah kan Pathian. Na dawtnak, na velngeihnak le na zaangfahnak a let ngan caah kan i lawm tuk ka Pa na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan nangmah hmaika kan kunnak ah hin kan Pathian ka Pa kan Kawlram caah hin thla kan cam ko. Kan Kawlram ah maw kan Pathian hleice in kum nga chung harsatnak a tlung i Kan khua kan ram a rawk i kan inn kan lo a rawk i kan u kan nau hna cu inn le lo loin a phunphun harsatnak tong in maw kan Pathian ka kip hmun kip zongah an i dor i maw ka pa ram chung zongah IDP dirhmun in an dir hna i ramleng zongah refugee dirhmun in India ram ah siseh Malaysia siseh Thailand ram ah siseh harsa ngai in an i dor lio a si. Kan ram chung zongah maw kan Pathian atu tiang zongah hin daihnak a um kho lo. Maw kan Pathian thisen luang in hehchat tiah mipi ralkap hna nih thazaang an chuahmi zong nangmah kut ah kan ap ṭhan i maw kan Pathian nunnak a liam cangmi hna an nunnak zong nangmah kut ah kan ap i nangmah nih ka pa tantakmi chungkhar hna le u le nau hna le miphun hawi hna tiang zong nangmah nih hnem rih ko hna tiah thla kan cam. Pum tlamtling lo ai chuahmi ram le miphun ca nunnak pakhat te an neihmi an pekmi hliamtuarmi hna vialte an ca zongah thla kan campiak hna i maw kan Pathian zohkhenhtu an dirhmun ah maw kan Pathian an thinlung taksa in dam lo hmanh sehlaw thinlung thlarau ah damnak an hmuh i zohkhenhtu hna sibawi te samah te volunteer vialte an ca zongah thla kan campiak hna. Hallelujah kan Pathian kan ralhrang hna ca tiang zongah thla kan cam. Hi ralhrang hna hi mipi caah siloin anmah ṭhutnak fehnak ding caah rian a ṭuanmi an si. Mithah lai nawn zong a ngamhmi an si caah maw kan Pathian nangmah hrimhrim an thinlung ah bia chimtu hung si law kan ram ah daihnak a um i kan ram ah maw ka pa uktu ṭha kan hmuh i uknak ṭha zong kan hmuh nakhnga thla kan cam. American le Israel le Iran tuknak ca zong ah hin thla kan cam. Raltuknak paohpaoh cu harsatnak a phunphun a chuak tawn. Nihin ah hin maw kan Pathian hi raldohnak hi maw ka pa a daih zau nakhnga thla kan campiak hna i hruaitu hna kan president thawk in kan hruaitu vialte hna le ram hruaitu hna zong fimnak pe hna law maw kan Pathian pakhat le pakhat i biak i chawnhnak le ṭha te bia i ruahnak in thil tampi hi a tlam a tlin zia hi maw ka pa a tak in an tuah khawh chin lengmang nakhnga American ram ca zongah thla kan cam. Kan president thawk in hruaitu vialte nangmah fimnak in thuam rih ko hna tiah thla kan campiak hna. CBC USA ca zongah thla kan cam. Kum li ah voikhat thimnak kan tuahmi zong atu thaizing keptu ah hin min phuan ding a si cang. Board of Trustee meeting zong thaizan in tuah ding kan si. DC area tuah ding kan si. Lam hmun kip le ka kip in Khrihfabu kip in hruaitu hna zong an hong phan lai i an lam thluan tluanter ko law dam le lawm tein khika hmun ah na fale hna zahnih zathum kuzale palai pawl hna kan i ton i hmunkhat te ah thla kan camṭi i hmunkhat te ah na hmai kan kawlṭi ve nakhnga cun kan Pathian hmailei kum li chungah kan hruaitu ding phuannak zong an neihnak ah an thimtu ruat chungtu hna nih a ṭha bik in an ruahmi hi kannih CBC USA ram ca zongah a ṭha bik a si khawh nakhnga nangmah lila nih kan cohlan piak law thluachuahnak kan pek piak ko tiah kan in nawl ko. Kan Khrihfabu ca zongah hin thla kan cam. Hi Khrihfabu ah maw kan Pathian nangmah nih kaa kip hmun kip in na rak kan hruai i taksa zong ah na dam lomi tampi kan um. Thinlung thlarau zong ah na dam lomi kan um. Kan Pathian thlarau lei ah hlawknak kan neih nakhnga atu ah maw kan Pathian high school ministry hna camp an tuah lio a si. Middle school ministry hna home crusade an tuah lio a si. Maw kan Pathian mission lei hna nih atu hi home crusade thok ding an si. Maw kan Pathian mission ca thlakhat nikhat fangkhat in thawh kan i timh cuahmah lio a si. Program tampi zong na hmaika kan chiah i a phunphun in khua kan cuan i kan tuaktan liopi a si. Velngeitu kan Pathian minung nih khua nan khan ko lai sihmanhsehlaw donghnak biangeitu cu keimah ka si na ti bantukin nihin ah kan Khrihfabu i kan cawlcanghnak vialte donghnak biangeitu nangmah na sinak kha. khuaruahhar in van langhter ko tiah thla kan cam. Cuticun kan chungtel pakhat cio member pakhat cio nih hin Jesuh Khrih cu khamhtu le Bawipa kan co i maw kan Pathian kan nun chung te hi nangmah min sunparnak caah a nung khomi na fanu na fapa kan si nakhnga na kut thiang ah kan i ap ṭhan a si. Tuzan na salpa nih thawngṭha a chim ding vialte zong na kut thiang ah kan ap. A ngaitu hna chimtu hna kan nunnak zong Thiang Thlarau nih kan timlam law nangmah bianung a thar in kan hngalh i nangmah thlarau lei ah ṭhawnnak kan hmuhnak caan ah hleice in thluachuah kan pek piak ko tiah thla kan cam. Tuzan bantuk caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk. Na sunparnak caah si ko seh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ṭhu hna lai. Hallelujah. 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 Caan kan kut nih kan tlaih khawh lo lio ah le caan hi kanmah ta si lo lio ah a neitu kan Pathian nih caan ṭha kan pek rih, caan rem kan pek rih. Vawlei cungah hin tlongleng kho ding in le amah zong serem tein thangṭhat khawhnak caan ṭha kan pek caah caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik a min thiang thangṭhat um ko seh. Thangṭhat a duhtu kan Pathian thangṭhat awk a rak rak rami vialte hna nan cung zongah Bawipa nih thluachuah hna seh ti kha lawmhnak bia cite chim ta ka van duhmi cu si. Tuzan lei ah chim ding ah kai timhmi Bible caang ka van rel lai. Luke dal 19 Luke dal 19 relnak 28 khan vei tiang 40 tiang ka sala le vei ah a chim ka van chim te la le ti a donghnak te tu kha van rel ta la 39 39 zawn te ka van rel ta la mu. Cun mi zapi chung cun Farasi mi a cheukhat hna nih Jesuh cu an hun thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi au lai, tiah a ti. Cathiang cu a petu kan Pathian mi thiang thangṭhat um ko seh. Tuzan lei kan chim dingmi kan tlangtar ah hin lung au hlan ah ti khi sala mu. Hi kan innpawng innpawng vialte lung vialte khi au le tim dih cang le mikhi lung an au hlan ah ti te khi kan tlangtar ah sala mu. Thla ka tawite kan cam ta la. Bawipa Kei hngal lo pa, thiam lo pa, na thawngṭha minung vialte nih, mifim vialte nih hngalh khawh lo ding na thuh cangmi, na bia thuk tuk i a sang tukmi chim dingah ka dir ṭhan cang. Ka pa, na ti lo ningin ka chim sualmi um ahcun Bawipa ka ngaithiam, thiam lo ruang, hngalh lo ruang a si. Sihmanhseh thaw na chuah cangmi a nungmi na bia si caah hin ka bia hi a lak si bal lo, a lawng kir lo na ti bantukin tuzan lei kan chimmi na bia te hi a lawng na kirter lai lo i hi rami vialte hna nih cu na bia cu i nunpi in a tuah tein kan tuah khawh nakhnga ca dingah thlaw na kan chuah piak cang ti ka zumh caah kai lawm. Khamhtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian nung. Amen. Vei kha hi Bible Luke dal hlei kua relnak 28 in te 40 tiang kha hmatawn te kan ka van chim te lai le te inn zong ah a huam sam tein a rel tein va rel ṭhan te u law ti kha cu ca kan duh mi hna cu si. Le hika hi Jesuh nih Benjamin tampi a ruah a ruah a ruah a ruah hna i cu a ruah hnu hna ah zultu pahnih kha kha rak kal chung u hmai rak kal chung u law ca bantuk ca bantuk ca bantuk a salai timi vialte Bible khai ṭial ti ko kha mu. Kha kha cu ka tlai lai ca khan ka van lak dih ko la le. Va kal chung law ti. Khua pakhat ah hmai rak kal chung law la rem hrem rih lomi cucu an hrem in na hmuh lai i cucu va phoih u va phoih u law a neitu nih ziah nan phoih an ti hna si cun Bawipa nih a herh tiah nan va ti lai i khala te kha keimah sinah nan va pi lai tiah rian fialmi hna kha si. Le hi Bible ka van rel le study ka van tuah tikah hin number pakhatnak ah Jesuh nih a ruah ning le a tuah ning le a kalpi ning le a khuaruah dan le minung nih keimah ve hrim nih ka hei ruah dan le ka hei khan dan le ka hei tuak zia ai dan zia pakhatnak ah a langhter rua tin ka ruah. Minung ruahnak kan ruah ahcun zultu minung pahnih kha khua pakhat ah kal fial riangmang i mi ta sa ko mi mi thil sa ko mi la rang te ko si mu cucu mi ta sa ko an rian mi va phoih riangmang i ka sin van rat pi u ti fial cu minung lei kam cu sa kho lo cu aho hmanh nih kan fial ngam hna lo kan fial ngam cio la lo cu minung ruahnak ruah cu mu zeicahtiah mi ta sa ko mi pi mi rang sa ko mi pi va phoih riangmang i va lak cu a si kho lo kan ti ko la ka ti ve fawn ko la keimah zong nih zeicah ti cun fir si caw mi thil sa ko mi va lak cu fir a si fir a si amah zong nih taza cuai khawh a si tlai khawh a si thongthlak khawh a si tiin kalter khawh a si kanmah nih cun ruah khawh a si sihmanhsehlaw Jesuh nih takan ruat loin hi ka fial te hna tikah Pathian nih a sunparnak a langh te la timi kha a ruah cia a rak cu a rak ruah cia i khalei kam kha ruat ti loin va u tiah fial mei ko hna. Kanmah ruah ning le Pathian ruah ning Jesuh ruah ning a vai dan ve hi khuaruahhar bak ka rak si. Le cu caah cun aho ruah ning dah kan zulh lai i aho ti ning dah kan zulh lai ti kha ai thim ding kan si. Nihin ni a voi tampi cu keimah ruah ning, keimah khan ning, keimah tuak ning in keimah thiam ning lawng ka kal sual ahcun i chuih a pahnak tampi um. Zakhat ah 50 cu va tling ve ko hmanh selaw a dang 50 bak in i palhnak i chuihnak khi thil tampi um. Kanmah ti ning in kanmah ruah ning in kanmah rel ning in kan timi in palhnak tam tuk um. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ai pelh rua kan timi ah khin palhnak pakhat a rak um kho lo. Jesuh ti ning in Bible ti ning tein Pathian ti ning tein kan kal khawh ko i kan tuah khawh ko si cun palhnak pakhat a rak um ti lo. Hi zultu pahnih hna zong nih hin an har ngai ve la aw. Sihmanhsehlaw an har tuk ko bu ah hin anmah ti ning ah ṭuan loin anmah sining in kal loin Jesuh ti ning bak in a fial ning in hi pa hi cu palh kho lo a si kan Pathian a si thaizing kong hngaltu a si pin lei khua hmu chungtu a si lai hreng zong hmu chungtu a si ti kha an zumh le amah Jesuh nih a ti ning tein el lo tein a nawlngeihnak kha an ham ve i cu Jesuh cu an zumh ve caah a bia kha a nung tikah an fian tuk caah khan anmah serem lonak vialte kan ti ko la cu anmah nih ei sakop la loi fir ah kan cang la cu ka an timi kha an ruahnak vialte kha hnu ah thit bak in amah Jesuh ti ning tein an va kal ve bak. Cucu nangmah keimah nunnak a herh tukmi si la hi. Nifatin kan nunnak ah challenge kan tuah zungzal mi si. Nangmah ruahnak maw na kal deuh maw, nangmah ti ning maw na kal deuh maw, Bible ning dah kan kal deuh, Jesuh ti ning dah kan kal deuh ti a pi tuk lai aw. Nolh ri ning kanmah ti ning kan kal chung paoh ahcun palhnak sawm ngai tel kho ku cu pengen. Bible ning le Jesuh ti ning kan kal ahcun palhnak ai tel kho lo. Ai ping ka su sual kan timi zong khi Pathian program a si cu ai su kho hlei lo. Cu mang rak si cu. Cucu Jesuh ti ning in anih cu an ngaih le an kal bak ve kho. An va kal le Jesuh nih ti bantuk tein la cu mi tapi si ko mi cu ai hring an phoih kho. An phoih le bia an hal bak ve ko hna kha. Zeicah nan phoih tikah an hal ve ko hna kha. Jesuh nih a cah hna bantuk tein bia zong porh ti loin kaupi zong va chim ti loin Bawipa nih herh an va ti ko kha. Eh, ca bantuk bantuk si ca de an ti ti lo. Pathian nih a ti ning te Jesuh nih a ti ning hna tein Bawipa nih herh ta va ti te u ti hna le Bawipa nih herh an ti hna le Bawipa min an hman ve tikah khin Thiang Thlarau nih Pathian lila nih Bawipa lila nih a neitu cungah rian ṭuan ciammam hna le siknak zong um lo caknak zong um lo an kalpi diam ko. Cucu Pathian tining Jesuh tining in kan hman paoh si si khan cun khat lei khat te ral kan tong rua la a kan cak rua la kan timi ah khin Thiang Thlarau nih rian rak ṭuan cang le an chungah khan zeihmanh dai tein thil a kal kho cu kan Pathian mi tang um ko seh. An kalpi le tete cu Jesuh cu an phakpi ko cu. Na ruat bal dak maw? Hi zong a fawimi thil sala lo cu. Hrem lomi la hruai cu ol la lo cu ya hin lampi ah hin an vai bawm la va si ko mu. Pakhat nih tlaih la pakhat nih hnu hi vei la le Jesuh sin tiang kal tang hna hi ulmi sala lo. Hrem bal lomi la ol la lo cu. Sihmanhsehlaw hi hna pahnih nih hin amah Jesuh bia ngaih ve bak ruangah hin dawhaw a ti ning tein tuah ko ruang hin dawhaw la zong cu ol tein sin an phakpi khawh ko cu. Cucaah zumtu hna nangmah keimah kan nunnak ah hin nolh chin lengmang ko ning. Amah ti ning tein kal khawh le zul khawh hi zuam hram ko tuah hna sih. Cucu hlawhtlinnak bak a si ko. Jesuh ti ning tein an zulh ruang an hlawhtling ko cu. An phoih khawh bak ko an ca fawn hna lo, thong zong thlah fawn hna lo. Ta zong an cu an cuai fawn hna lo. Jesuh nih sin rak piu ti le sin bak an phakpi khawh ko cu. Cucu a bia ngaihnak ruang le nawlzulhnak ruang khan a rak si ko ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu si. Mah cun Jesuh sin an phakpi. Hi ka langhter ka duh mi cu pahnihnak ah zei bantuk thil kan tuahnak poah ah hin Jesuh min ka pakhatnak ah a hmaichia si ti kha langhter ka duh. A ponh tein mu thil kan tuahnak kip ah kanmah hmai ah Jesuh min kal, kal peng seh. Pathian min kal peng seh. Jesuh min Pathian min kan man chung paoh ahcun hlawhtlinnak um ko. Keimah ka thiamnak ka hngalhnak kha hmaiah chia loin Jesuh min le Pathian min hmaiah kan chiah chung paoh ahcun hlawhtlinnak um ko ti kha langhter ṭhan ka duhmi cu si. Pahnihnak ah Pathian nih hman khawhnak ding ahcun le cit khawhnak ca ding ahcun zeidah herh kan ti si cun ṭemṭawntu hri phoih kan hau. I phoih kan hau. Jesuh sin phak kan duh ko si cun Jesuh hmaikal kan duh ko cun Jesuh hmun kan rian ṭuan ti kan duh ko si si ah khan cun number pakhatnak ah ṭemṭawntu thil i phoih bak kan hau hi. La fate zong hi Jesuh nih cit a duh tikah hin hmasa bik ah a ṭemnak hi an phoih an phoih ve aw. Nangmah keimah zong hi Jesuh he rian ṭuan ṭi le amah nih kan hmang ve ko seh. Mi caah, nupi caah, fale caah ti kan duh ko cun ṭemṭawntu pakhatnak bik ah i phoih bak kan hau ve. Nihin ni ah khamtu dawntu thil nan neihmi ai khat cio la lo, kan khat cio lo mu. Pathian he kan karlak ah Pathian si kan phak hlan ah kan phak lonak ca ding ah ti ko sih. Ṭemṭawntu thil hi nan nei kan nei cio la. Hakkauhnak in ma duhfahnak in ma hi ti ko sih. A phunphun in dinleinak in hmawmnak in ti ko sih. A phunphun nangmah an ṭemtu nitin na nunnak ah Pathian an phentu Bawipa na ton khawh lonak bia nai ruah khawh lonak an ṭem an ṭawntu thil vialte hi phoih ta dih hau chah ta dih hau. Hi la fate zong hi an ṭemnak an phoih hnu ah an hruai khawh le Jesuh na phak ve cu. Cucaah ṭemṭawn thil vialte zeidah a si? Zeidah an ṭem cem? Zei nih dah Pathian nih chawi kholo an tuah cem? Zei nih dah Bawipa hmai ah phaknak an dawn cem? Cucu kan i phoih hmasa bak hau. Kan i phoih hmasa hau. Mah cu kan i phoih hnu ah hin Bawipa nih zalong tein ti khawh a si. Zalong te ti khawh kan si. Nihin nian te Bawipa nih Jesuh nih hin nangmah hi an cit taktak maw a cit ve taktak maw? Jesuh nih cit timi cu amah nih uk bak do si aw. Tufa khi vai sidar ko hmanh. Tufa kha Jesuh nih ai cit ciammam le te a chah kan tlaih le a duhnak poah Jesuh duhnak poah ai kalpi khawh cu. Jesuh nih an citmi tak na si a si si ahcun na chak an tlaih ve lai i nangmah duhnak ah si ti loin amah duhnak poah mermi na si la mer khawhmi na si la. Jesuh nih teh an cit ve tak maw nihin ni ah hin a ka cit ve tak maw? Nam hmai a pau tawn hna kha va ṭuan ve le keimah ei la zong hi Jesuh nih cit khawhmi ka si ve tak maw ei? Jesuh hna hi ka tha sual ma ei ti hi i check peng kan hau hi. Jesuh nih ti khawh lomi kan si paoh si si cun mi ca kan ṭuan kho lo hrim. Mi ca kan nung kho lo hrim. Voikhat kan i pe lai, Jesuh kan thlak la le kanmah kan kir ṭhan la. Cu lengmang kan si la. Cucaah cun Jesuh nih ti khawhmi ka si ma si lo ti kha i check tuah hna sih. An kan ti khawh lo ruang dah nu le va hna kan buai ko caw. Jesuh nih nan nu ai ci ti nan pa ai ci ti nan fale an ci ko hna si si kan cun Jesuh tang te ah khua nan sak ko si si ah kan cun zeimaw zeimaw cam hmanh ah khin i rem khawhnak lam kha a tam tuk. Zeimaw zeimaw ti caan hmanh ah khin e kha van ti ṭhan i chungkhar i rem ṭhannak le nu le va i rem ṭhannak tan a tampi dah aw. Jesuh nih cit lo ve mi kan si ruangah kan duhnak paoh in kan seremnak paoh in kan man a ṭha kan ti ning cio in kan kal ca hin dah chungkhar kan buai dinak a si ko cu. Khrihfabu zong kan buai dinak a si ko cu. Jesuh nih citmi tak kan si ko ahcun kan chak te kan deih la le amah nih hmaikal seh kan kalter lai, hnual pil kan pilter lai, vawra pial seh kan pialter la. Jesuh nih chak tlaihmi tak kan si masa lo. Herh taktakmi thil dawh si hi. Zumtu kan ṭhannak le ṭhanlonak hi Jesuh cit le cit lomi khan dawh kan i fian lai aw. Jesuh nih an citmi na si ve ṭung lo ahcun na ṭhang lo hrimhrim la. Kan ṭhang cio la lo, kan ṭhang cio la lo. Kanmah fimnak thiamnak ṭhan timi ol lo cu i zuam khawh zong si lo. I zuam len zong kan zuam kho le voi hnih voi thum kan tah ṭhan lengmang ṭhiamṭhiam. Jesuh he umṭi bak i a chungah nun ve i amah nih nitin kan nunnak ah chak i tlaih ve i i cit ve i a duhnak paoh ah kalter khawhmi minung si kha Jesuh nih a kan duhmi a rak si. Cu rong cun daw la fate zong cu mi ta si lo ti lo khan va la u hman na duh ve cang le ti bak ko cu. Nihin ni ah nangmah keimah zong hi kan Pathian nih Jesuh nih hin na nunnak an zuah chan hi hman an duh ve bak hi hman an kan duh ve hi kan nun hi nun sawh kan nunter mi kan si lo eh Pathian nih hin mu amah ca santai ve ding in le ṭhahnem ve ding in le kan nun chung te ah mi caah thlarau tlau tlaihnak caah numei ngakṭah caah nung ve hna seh ti dawh a kan duh cu. Jesuh nih hin a kan herh ning ai khat cio. A kan herh dih. Nangmah theng te khan an herh fawn. Ai pastor lawng an herh hna ti lo ding sala. Nu bu upa lawng pa bu upa lawng mission lawng ti khi sala lo. Nangmah pumpak bak an herh bak ve a kan herh ning ai khat cio rih. A tuan ning tu ai dang. Jesuh nih sinar pastor a herh tluk kha nangmah an herh ve. A ṭuan ning tu ai dang la. Pastor tuam nih kan ṭuan ve ko lai. A cheu nih nei chia chawva in maw, mission in maw, a phunphun thangṭhatnak in maw, thlacamnak in maw, a lam tu kha ai dang le Jesuh nih hin nangmah theng te an herh ti kha hika zawn a langhter ṭhan ka duhmi cu si. Maticun Bawipa nih cit khawhmi kan si ahcun amah ca zongah mi ca zongah ṭhathnemnak tampi nei ding a si. Number pakhatnak ah Pathian nih a ka cit kho taktak maw? A ka ṭhing khawhmi ka si maw? Uk pen khawhmi ka si maw? Ti hi tuzan ah biatak tein tuak tuah hna sih. Kan si lo sual ahcun i tim bak tuah hna sih. I zuam fawn tuah hna sih. Kanmah kal i kan kal chung paoh ahcun kanmah kal kal kha ko la le a phichuak ṭha bal la lo. Cucaah ukpenmi kan si lo sual i Jesuh cit lomi kan si sual ahcun tuzan ah Bawipa rak ka cit ve na duhnak ka mawng ve tuah nangmah duhnak tu hi zulh zia kal zia ka thiam khawh nakhnga ka nunnak rak ka cawnpiak tiah thla zong cam tuah hna sih. Kan nunmi hi nun sawn nung bak hna lah sih. Nun santlai tein nung tuah hna sih. Hika ah cathiang pakhat kan rel hmanh la Johan 4 35 ah timi cu nannih nih nannih nih hi hnu thlali ah a ti aw rawl ṭuan a cu lai nan ti salo mei a ti. Sihmanhsehlaw lo khi ṭha tein hei zoh hna hmenh a ti. Rawl cu an hmin dih cang i a ti hi mu. An cu diam cang a ti. Hmin hnu ah cun tlawl fawi tuk cang hi mu. Nannih nih cun hi hnu thlali hnu ah nan ti ti eh. Hei zoh hna hmanh u, an hmin dih cang ti bak khi si. Nihin ni ah hin vawlei cung zoh hmanh hna sih, a hmin ni a ṭil deng mi an tam tuk cang hi aw. Pathian thei lo in Jesuh thei lo in caan a hmang ding le a liam ding an tam tuk cang hi. Nangmah thengte bak an herh hi. Keimah thengte a ka herh hi. Philh hna hlah usih. CEBC member thongthum hi kan thongthum ning in Bawipa nih kan herh. Pakhat lawng pi a herh hlei lo. Kan zate kan herh tuk ti kha philh bak hna hlah usih. Cucu a kan herhnak a rian te cu ṭuan ve u ti kan duh fawn. Vawlei cungah hin tuak u, tu zan zong va tuak te u. Rian khi va tuak hmanh u. Rian ṭha bik zei si ti khi va tuak te u. Donald Trump hna ka vai siter hmanh u, President rian khi va ṭuan ko u. Phun phun Elon Musk hna ka vai siter ko u. Motor siam hna va thiam ngong mu, Tesla hna khi khi rian khi va tuak hmanh u. A donghnak ah zumtu na si ko si si khan cun mi piangthar na si ko si si cun rian ṭha bik hi Elon Musk rian zong si hlei lo, Donald Trump rian zong a si hlei lo. Rian ṭha bik cu amah Jesuh Pathian rian bak a rak si. Ka Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Cu rian ṭha bik cu haw ṭuan ve ding ah an kan timh cu. An herh cu. Cu rian ṭha bik ṭuan ve lo i tel ve lo i nunnak liam ding hi a si kho lo. Serchan kan si lo. An kan serchan cu mi cah nung ve ding, thlarau tlau tehna ka nung ve ding, hmeinu hmeipa ṭha ve ding, taksa kan nun chungah kan pawng kan minung ca santehnak nei ve ding hin vawleicung caan tawite kan nun chung ca Pathian nih tuakpiak mi kan si, suaipiak mi kan si. Ma cu tuk an herh ko mi ah na in ko si si cun sal lo. Rian ṭha bik Pathian rian ah hin i pe bak ko tuah hna usih. Chir khawh lomi rian cu Pathian rian dah si aw. Ei, ngakṭah kum hra ka cawm le kai ngaichih na ti bal la lo eh. E, cu lio ah vei ah laksawng aw, thawng chimtu hna ka rak ṭhet hna le kai ngaichih na ti bal la lo. Rian dang te ngaichih mi rian tam tuk khi nan hngalh ko la khi. Nu le va hmenh tuak hmanh u, ai ṭhiu hmenh khi ti u, kan ngaichih caan um tung men la u. Kan nu rak ṭhit poi tak si kan ti um ko la cu mu. Kan nu le zong caan caan ah hi pa ka va te poi tak si dan um ko la cu. Kan ngaichih mi rian tam tuk vawlei cungah hin. Ei inn ṭhapi kan duh ko kan ti le kan neih hnu ah kan ngaichih ṭhiam ko. Kha inn ṭha kan diriam hlei fawn lo. Ei mikhi va siselaw kan hei timi ah khin hong tling tak le zarh khat hnih cung khin cun ei ka zawn te ti i ngaichih lengmang um ko rian ah hin. Cu lengmang a si. Sihmanhsehlaw i ngaichih khawh lomi rian cu Pathian rian bak a si. Cucaah ku le ka nau hna, nolh lengmang ko ning, na nun chung ka nun chung ve ah hin na si khawh tawk tein a rian thiang ṭuan hi i thim bak ko tuah hna seh. Nihin ni ah mission nih kau pin rian kan on piak bak hna hi. Hi bang hna mi van ṭha kan si tiah nan ti ding tiah ka ruah. Ka dang Khrihfabu hi bia kan ruah tawn le kan Khrihfabu bantukin sponsor te hna $1 thawh ding ti bantuk te hna on piak mi hi Khrihfabu dang ka thei rih hna lo. Thawhlawm hi ai thawh mi khin an hei khan le Pathian rian khi an tuan ko. Sihmanhsehlaw kan nih cu kan zatein Pathian rian i tel si ti kan duh cio ruangah hin dawh kha nikhat fangkhat te te lu hi ti zongah kan on piak bak hna hi aw. Missionary kan nei hna le thlah hna sponsor to hi minung pakhat thla ah kum khat na thong ka hi sei hi ta ka ti hna hi aw. Cun atu zong hi Naypyidaw ngakṭah 12 kan nei. Minung 12 bak tu ngakṭah kan nei. Hi zong ah hin minung pali an ham cang hna. Pariat atu ah cawm hau men um rih. Cucu a tampi maw tampi lo. Thlakhat ah 40 te lawng a si, ka dollar 40 te lawng a si. Cakuak zumi ca cun bawm bawm thung lawng a si. Cucu ngakṭah cawmnak zong a tum minung pariat kan nei rih hna. Zia rian kan ṭuan dih ko ṭung. Kan ṭuan taktak lak ne la lo maw? Nangmah keimah nih kan kal kan va chim khawh ṭung la lo. Nepir zong ngakṭah kum pi thai tala na um khawh ṭung la lo. Asia khi ka ram mui vialte ah thawngṭha ka chim la tiah i tiram na kal khawh hlei ve ṭung la lo. Holh zong na va thiam ṭung la lo lemin cio in. Cucaah thut hmun tein na um hmun tein rian ṭha tampi Khrihfabu nih ṭuan dingah kan timhpiak bak hna hi. Atu ah ka missionary te zong Pathian ṭha le khuai hngal le minung 14 sponsor kan nei cang hna hi. Ngakṭah zong pali nan lak cang hi pariat um rih. Van i cuh zok u nan ting sual la lo. Cucu Pathian nih ṭuan ding an kan timi bak khi si. Ṭuan duh ngang ko nain daw ṭuannak hmun nan hmuh khawh ti lo cu. Reverend Tingkung thawngṭha chim le ka khan nan thei ko la kha. Australia an ziat sa ve kha mu. Australia ram chung Laimi nih ti kha bukip kom ve nih CBC bantuk kan nei ve khi mu. Kawlram ah missionary pakul kan thlah hna la kan ti le an ti kha an suai an suai an suai le tangka mah vial dih la an ti le a tangka an thaw dih ciammam le missionary hmu hna maw pakhat me kan hmu hna lo ti kha missionary hna an har ning an har ning hi khuaruahhar a si. Nai zong ah Mandalay ah che den tuan tu pawl kan vai tong hna le missionary tuan ding a hmuh bak an hmu kho ve lo Kawlram mi zong nih. Bawipa nih kan zaangfah le hi kan nih cu hi tukum hna pahra bak kan hmuh hna aw. Kawlram le thu ko mi an hmu kho hna lo. Dakung miu ti ti atu i an biak an zong khi an Khrihfa pa kan tong hna. Minung kan hmuh khawh bak tung lo an ti ko. A hmun mi bak nih aw. Le ka cabok hna le kan nih cu pahra pe kan hmuh cu ka ti hna le an khuaruah bak har cu. Thlah duh hmanh ah hin minung hna an fawi ti lo, an ol ti lo. Cu ding hmanh kan si cu. Atu lio te Khrihfabu nih Bawipa nih kan zaangfah lio te i caan ṭhat lio te ah hi bantuk minung hna kan neih lio te hna hin nai tet ve lo ahcun a caan a luan hnu ah khan cun zei ti hmanh na si kho ti dah lo. Cucaah zei kan ti hnga thla mission rianṭuannak ah nanmah ta si aw keimah ca si lo aw cucu sernak in kan Pathian hrim nih a duh i nangmah thengte kan herh ko tiah a launak lengmang ve kha si. Cu dirhmun ah ka khat khat tal ahcun ka hin tel khawh zuam ko hna si. Nihin ni an tlawl tuk cang, an tlawl tuk cang. Vawleicung kan zoh tik an tlawl tuk cang. Senior nih chim tawn kha aw. Nikhat ah a thimi hi ting hnih deng lengmang kan si aw. Macu chung ti kha tuak thiam in an tuak ciammam le cheu thum ah cheu hnih cu zum lo tu si ti ko cu. Cabantuk kan hngal ko na cun maw kan hnak na cheh la. Bawipa nih kan zaangfah kan nih cu kan ṭuan kho mi kan ram ṭha kan pha kan dollar hi chan a nei tuk man a nei tuk kan dollar 50 nih hin tampi rian ṭuan khawh kan dollar 100 nih hin tam tuk rian a ṭuan khawh mu cu thluachuah dollar cheng Bawipa nih an kan pek ko hna cu maw kan hna kan cheh la Pathian hmai na khap ti la maw a chim le kan chim cang tung nan theih cang tung le nan ṭuan lo tikah cun Pathian hmai na khap ti la maw kan khap cio ti la maw? Cucaah caan ṭha kan neih lio te hin pil ko tuah hna sih, ṭuan ko tuah hna sih. Kan dam lo hnu i ihkhun hna kan rilh hnu cun ruah lawng kan ruah te la le ei dam te ning law kan ti le kan dam thai ti lo. Tuanak caan kan nei ti la lo cu. Ṭhiangṭhunh he hna tappi hram kan rilh ko hnu hna cun ka duh tuk ee ama kha chim lio tangka kan lio ah kan ti i ngaichih kha kan celh te la lo cu kan celh te la lo. Cucaah Bawipa na kan zaangfah chung te le ṭuan ding kan neih chung te ah hin na mit nau chung te hin Pathian rianṭuannak ah i tel ve hrim hrim hna si. Thangṭhatnak zong Pathian rianṭuan ṭhiam si ve ko. Thlacamnak zong si ve ṭhiamṭhiam ko. Pakhat tal hrim ahcun nai tel ding kha fak taktak in tuzan zong ah nolh ṭhan ka duhmi cu si. Peter nih ti u Peter cu Pathian ca ai pe mi pa si. Sur vorh lio ah a nupi le hmanh va tong manh ti lo lo diam a kal mi si kho. A sur chia bak le diriam te nupi le fale hmanh Jesuh ka zul lai ho ta va chim manh lo cun ta ho lo diam zul mi si kho. A thih hmanh ah mitiling bak in Khrih caah anih cu vailamtah cung a thin a dir le kai lunghmuih lo kei cu amah nak in tuar deuh ning a ti a pum ah ai pe le mitiling bak in anih cu thimi pa si kho. Kha pa nih Jesuh a zulh ve le inn le lo chuah tak dih bak ve le Jesuh nih a cawnpiak a ngeih a ngeih a ngeih le a zulh a zulh a zulh fawn le te bia halmi cu zeidah hal kan ti si cu Mark ve um ko kha Marka thawngṭha dal hra 28 kul 30 um ko kha mu a si ahcun a ti kha Jesuh kha zulh ve le a rian ṭuan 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 le bia hal ve mi a si ahcun a ti Kan nih hi tah a ti. Zeizong vialte kaltak in kan in zulh ṭung a ti hi aw tiah hun ti a ti. Cun a ti Jesuh nih cun a thawh a thawh hna i a ti a inn siseh a lo siseh a unau si hna seh a farle si hna seh a nu siseh a pa siseh a fale si hna seh keimah le thawngṭha ruangah ti haw hi keimah le thawngṭha ruangah a kaltakmi nih cun a ti tam chinchin in atu chan ah hin a hmuh hrimhrim lai inn siseh lo siseh unau si hna seh far si hna seh nu si hna seh fa si hna seh a let zakhat in an hmuh lai a ti cun hremnak zong an hmuh lai cun a ra dingmi chan ah hin zungzal nunnak an hmuh lai ti kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh Jesuh nih Peter nih ralṭha em in ziah kan zulh ve ko ṭung na nawl ka ngeih ve ko ṭung zeidah ka hmuh ve te ne la tiah a nun chung bak ah a hal ta kho atu i ka relmi vialte kha Jesuh nih a kaa chung chuakmi si keimah le thawngṭha ruangah ti hi aw keimah le thawngṭha ruangah inn seh lo seh nu le pa seh a chuahtakmi vialte tu chan hrimhrim ah ti ko khi tu chan hrim ah khan thluachuah an hmu lai a ra leimi chan zongah ti zungzal nunnak an hmu la ti kan Pathian mi tiang hlor um ko seh a ngai ngai kan ti cum Pathian ca kan pek kan tuah kan timi ho a ngai ngai ahcun Pathian a kan hloh piak lo eh nangmah ca kir ṭhan ding dawh a khonmi si ko cu cucu thiang thlarau nih pemnak an pe hna seh nangmah ca an khon piak an hloh piak nai sai lo na nun chung caah thluachuah dong lo hmu seh a fale ca zongah chuah hmu hna seh taksa a fale ca thiam hna seh va ṭha tong hna seh tinak a daw mission rian ka ṭuan na timi le na pek na chanhmi le an khon piak ni mi si ko cu an kan khon piak amah ca pakhat a hmang nai sai lo Pathian nih hin a petu ca ai chiah a petu ca kan khon piak cucu kanmah ca lila kir bak seh ka fale hi an ṭuan man hi taksa zongah zun ta hna selaw vancung khua zongah zun te hna seh ti dawh a kan tuah piakmi si cu cucaah khiar hlah u car hna hlah u si kan khiar kan carmi hi kan hngalh lo ca dawh a rak si cu na khiar deuh la na car deuh la chambau na nih an phak deuh ko la a ka phak deuh ve ko la cucu Bawipa nih ai tinhmi si lo ai tinhmi si lo A ngaingai ti cun Jesuh nih mi la fate an hren komi a lak duhnak kha khala nih khan amah sunparnak lang te seh tiah tinhmi rak nei cu. A lak sawhmi a si lo. Lai citi a kal sawhmi Jerusalem ah sunparnak mi vialte nih la cu hmu te hna seh ti kha dawh a duhnak si cu. Nangmah keimah nih kan ṭuan ve tikah kan hman ve tikah hin kanmah in dawh mi nih Bawipa sunparnak hmu ve te hna seh ti kha ai tinhmi rak si cu. A rian theng na ṭuan ve tikah hin ngakṭah na cawm ve tikah hin nuhmei na dawt ve tik hna ah hin dawh mi nih hin nangmah in Pathian sunparnak hmu hna seh ti kan duhmi si cu. A rian thiang kan ṭuan ve tikah hin kanmah ca lawng ah si loin Pathian sunparnak, Pathian lianngannak, Pathian a ṭhawnnak a hmualpi kha mi nih kan cungah hmu hna seh tiah Bawipa nih tinhsermi tampi a nei. Cucaah mi na nunnak ah hin Pathian ṭhawnnak, Pathian a cahnak a hmualpi kha i lang peng ko seh ti na duh ve ko cum a rian ah kan luh bak hau ko. Amah nih uk khawhmi, pen khawhmi kan si hau. Amah nih pen khawhmi, uk khawhmi kan si lo paoh ahcun Pathian sunparnak a ṭhawnnak a cahnak pi kha langh hnga tluk in na cungah ai langh kho la lo. Nan chungkhar zongah ai langh kho la lo. Cucu Bible ning te si. Cucaah amah nih uk pen khawhmi i cang tuah hna selaw a rian thiang lut tuah hna selaw cu a rian kan timi cu kanmah ca lila a tuahmi kha a rak si zong kha pemh tuah hna selaw Pathian rian hi kan si khawh tawk tein ṭuan ko hna sih. La fate la fate ai thimnak a chan pakhat bak cu hrem lomi lai hrem lomi la ai hamnak cu hrem ciami la an tor ko la cu hrem lomi thengte ai ham venak pakhat cu a cam bon peng si ti loin a tuah bon peng si ti loin a tuan bon peng si ti loin rawl peng bon si ti loin a tuah ve rih lomi, a cam ve rih lomi, a pe ve rih lomi, a rian ah a yot ve rih lomi nih dawh ṭuan hna seh ti kan duh cu. Lava te hrem lo bak mi, mi zah ṭhahnemnak um lomi ai hamnak sullam cu la dang hrem ciami an tor ko la cu. Sihmanhsehlaw nangmah keimah ve zong cu bantuk tein mi nih a cam bon nih cam peng si ti loin a ṭuan peng nih ṭuan peng si ti loin a ṭuan ve rih lomi nih hrem ve rih lomi nih a rian thiang kha ṭuan ve u law in cit ve hna ning law keimah sunparnak hi mi nih hmun seh ti kha a duhnak zong a rak si chih. La fat zai cit ciammam le te amah a duhnak te Jesuh a mongh ciammam le Jerusalem bak ah mi vialte nih Bawipa sunparnak si ko seh ti ciammam le an rak conglawmh tuk kha aw. An conglawmh cu la fate nawl ngeih i Bawipa ai cit khawh ruangah khan khaka hmun ah puan tiang an phah piak le mi vialte nih Pathian sunparnak a ngannak pi kha an rak hmuh khawh. Cu lio ah cun Farasi pawl nih cun dawh Bawipa min sunglawi si ko seh ta che an au lio ah cun Farasi pawl nih saya an ti le Jesuh kha na zultu pawl hi thlauh hna hnan chet tuk ti si cu thlauh hna an aw thang tuk ti hna kha aw a van ti ciammam hna le a donghnak Bible ka relmi ah khan a van timi hna cu sia na zultu hna dai daihter hna an ti kha Jesuh nih cun a ti a leh hna i a ti hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai. Cucaah nihin ni ah thangṭhattu nangmah keimah kan um lo sual i a rian thiang ṭuantu ah kan duh lo sual ahcun CEBC kan inn tual i lung vialte an au lai hi kan ning zak tuk te lai hi ne hmai lung vialte kha an au an au te te cun celh ti lo aw e bawi peng pa na ka lawng na chim na ṭuan ṭung lo tiah kan hmai lung nong tete sual selaw kan celh ti la lo hi. Pathian nih hin nai chit ko i na ṭuan duh lo cun lung dawh hman khawh cu, rang a hman khawh tuk cu, inn dawh hman khawh cu, a hman khawh tuk ko mi cu dawh nangmah sin sunparnak kha a duh ve ruangah nangmah keimah hi ai kan hnek peng la ti ko ti ko ti ko hi tiah ti peng nak dawh kan rak si ko cu. Kan zawn kan ruah tuk ruangah a kan zaangfah tuk ruangah kanmah nunnak i lawm ve seh ti tuk ruangah hin a rak kan hnek ve mi hi a rak si. Cucu pemh tuah hna selaw Pathian nih kan si khawh tawk nan tuan hna seh. Hi hna pawl an deih cun a ti lung an au lai ee a ti. Pathian kan thangṭhatnak ah dai hrim hna hlah usih. Thil kan tuahnak ah amah caah kan tuahnak ah mi nih thangchiatnak soiselnak ton zongah khan i teiter hna hlah sih, au chin lengmang a si. Cuti kan au chin lengmang lo i kan ṭuan chin lengmang lo cun lungtekep an au sual lai caah khan lung an au hlan hrimhrim ah nangmah keimah nih a rian thiang hi ṭuan ve ko hna si ti kha kan chim khawh tawk si ko selaw Bawipa nih kan zate caah chuahnak kan pek piak ko seh. Zaten kan dir hna lai. Kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, Vanram tei le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Thangṭhat a duhtu kan Pathian thangṭhat awkah le amah bia dingin le a thawngṭha minung a hrawm dingin le hmunkhat te ah amah bia i thangṭhat awkah hika hmun le hma a rak rami vialte hna nan cungah le a ruang a kong tampi ruangah hika hmun lam ah phan kho loin mah le umnak cio ah online tein amah Pathian thangṭhattu hna nan cungah cun Pa Pathian nih kan dawtnak Fapa Jesuh i a vel le Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le zungzal nan cungah hmun caam cing ko seh.